Dawno, dawno temu w niewielkim domku na skraju lasu żyła dziewczyna zwana Kopciuszkiem. Mieszkała ze swoją okrutną macochą i dwoma przybranymi siostrami. Pracowała całymi dniami, a nocą spała w piwnicy pośród myszy. Córeczki, chodźcie tu prędko. Przyszedł mi prosto z myszy z łapu. Ja chcę go otworzyć. Nie, ja chcę. Czy widzisz to, co ja? To zaproszenie na bal od księcia. Będziemy w pałacu. Sam książę zaproszą? Nawet o tym nie być. Nie możesz iść. Proszę zostać tutaj i pilnować, żeby ogień tego nie wygasł. Marzę o długiej sukni, pięknych bucikach i głośnej muzyce dookoła. Chciałabym zobaczyć pałac i wielki ogród z tysiącem róż. Naprawdę chciałabym pójść na bal, zobaczyć wiszące u sufitu diamentowe żyrandole, szampana płynącego strumieniami i ludzi tańczących walca. W moich marzeniach widzę księcia, który trzyma mnie w swoich ramionach, tańcząc lekko, podczas gdy kapela gra wolną piosenkę. Mogłabym patrzeć na niego całą noc, podziwiać jego piękne oczy i czarujący uśmiech. Ja też bym się śmiała, jak bardzo byłabym szczęśliwa, mogąc tam być. Ale to tylko marzenia. Pałac wypełnił się ludźmi, młode damy odziane w wystawne suknie wpatrywały na następcy tronu. Każda z nich liczyła, że właśnie tej nocy stanie się jego jedyną. Książę, będzie mój. Mam najpiękniejszy uśmiech, najdroższe buciki. Nieprawda. Uśmiech wypada blado przy moich ośniewających i drogie panie, nie ma się co budzić. I tak dobrze wiemy, że jednym spojrzeniem sprawia, że książę będzie tylko mój. Żadna z nich nie może dorywać na urodzie. Musicie tylko się uśmiechać. I pamiętajcie, zawsze zdobywacie z tytułu książę. Już teraz masz mówić do mnie królowo. Hi! Może i masz te długie blond włosy, ale to jest zdobędzie jego serce. Za wysoka, za szczupła. Co za irytujący śmiech. Tak wiele pięknych dziewcząt, ale w żadnej nie widzę mojej przyszłej żony.
Co mam zrobić? Ojciec dzisiaj kazał mi zdobyć żonę. Ciągle znalazł swoją księżniczkę. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.